sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.pulsikell.com toodet. Polar G5 GPS kinnitusklamber. Väga väike ja kerge kinnitusklamber Polar G5 GPS andurile on hõlpsasti kinnitatav ja lihtne kanda. Andur kinnitub klambri külge ja peab sammu sinu treeninguga kõigil välispordialadel. Väike ja kerge. Lihtne kinnitada. Mugav klambri kinnitus võimaldab sul alustada treenimist hetkega. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. pulsikell.com. Kõik pulsikellad ühest kohast.